Qu'est-ce que tu tricotes de beau, ma fille? J'ai besoin de quelque chose, qu'est-ce qu'il y a? Tricotes-tu après ta jupe? Hein? Dis-moi donc, dans le monde, es-tu malade? T'as pas l'air dans ton assiette pantoute. Je parlais avec Caroline. Elle a l'air bien malheureuse. Ça m'inquiète. C'est pas encore son temps. Faudrait bien que j'aille la voir. T'es sûre que t'es pas malade? Hein, non, voyons, maman. Faites-vous-en pas pour rien. Vous avez bien assez de vos troubles. Pac est parti pour une semaine, là. Je vais pas vous faire de misère. Puis moi, je veux pas que tu te fasses de chimère. Écoute-moi bien. Il y a des affaires impossibles dans la vie. Fais-toi une raison. Le plus vite sera le mieux. Qu'est-ce que vous voulez dire? Fais-moi pas parler, c'est mieux. J'achève d'user l'amour, Lauriane. Je sais à quoi ça ressemble. Coule-moi pas de beurre dans le dos. Des fois, l'amour, on le guette d'un bord, mais il arrive de l'autre. Quand le cœur est pris, c'est pour le plus grand bonheur. Ou bien pour le plus grand malheur. Quand le cœur est pris, c'est pour toujours. L'amour éternel, avec des rubans bleus puis des rubans roses, c'est beau d'un rêve. La réalité, c'est bien différent. L'amour, des fois, c'est bien beau. Puis d'autres fois, c'est bien pesant. On parle pour rien dire pantoute, là. C'est rien que du berlandage. Avant, tu m'aidais. T'en faisais quasiment autant que moi ici dedans. C'est je fais le lavage, l'ordinaire, puis tout. Il faut m'empêcher d'aller chez mon oncle Jérémy parce que vous dites que je suis trop fatiguée. Ben, j'ai décidé de me reposer, maman. Ben, repose-toi, ma fille. Repose-toi tant que tu voudras. Non, t'es... Voir si j'avais besoin de ça. Tu travailles comme une bonne, Caroline? Oh, Madame Célina. Et encore une belle journée, hein? Du bien beau temps. Je voudrais pas me mêler de ce qui me regarde pas, mais... T'as l'air affilé un mauvais coton. Je passe un bien mauvais quart d'heure, Madame Célina. C'est pas l'enfant qui t'inquiète toujours. Non, t'as l'air correct de ce côté-là. C'est pas ça, non. C'est bien triste à dire, mais... c'est Fabien. Il veut plus entendre raison. Il est mal versé, Madame Célina. J'en ai vu de toutes les couleurs. Des vertes puis des pommures. Si je peux t'aider. Pour l'enfant, je suis bien contente de vous avoir. Je m'éloignerai pas tant que les sauvages seront pas passés, je te l'ai dit. Oh, j'en peux plus, Madame Célina, j'en peux plus. Braille pas de même. Esquive-toi pas tant que ça. Sois raisonnable. Pense à l'enfançon. Fabien me parle plus. C'est plus vivable chez nous. Je voudrais mourir. Un malentendu, ça s'arrange. Ton Fabien, il t'adore. Encore l'autre jour, à l'heure du pauvre, on enviait ton bonheur. À cette heure, je peux bien le dire. On s'attendait bien gros que l'Église soit bâtie sur notre terre. On s'est réjoui un peu trop vite. Puis ça n'a pas marché. À cette heure que Monseigneur a dit non, Fabien a reviré capot contre Monsieur le curé, puis contre le bon Dieu. Il a chaviré à ce point-là. Pas pire que ça. Quand je vous dis, il mange quasiment plus. Il se lève avant bord du jour, puis il travaille jusqu'à grosse noirceur. Il prétend qu'il va être la prisée de la paroisse. Pour l'amour de ton petit bébé, braille pas.
C'est dur d'avoir du courage pour deux. C'est ce qu'il faut faire quand il y en a un qui dételle. Quand le petit va s'annoncer, qu'est-ce qu'il va faire, je me le demande. On était bien trop heureux. Heureux de même, ça se dit pas, Madame Célina. Un beau matin, le soleil va se lever comme avant. En attendant, t'es pas tout seul. Une chance que vous êtes là. Vous pis Lauriane. Écoute-moi bien. Si le mal te prend, puis que t'es tout seul, mets un linge blanc au châssis du pignon. Si c'est la nuit, laisse la lampe allumée dans le châssis. Je m'en vais être aux aguets. Vous êtes bien bonne. Si Fabien revenait au bon sein et tout. Quand le mauvais temps arrive, il y a des nuages noirs, puis tout est sombre. Mais derrière la grisaille, le soleil continue à faire sa tournée, comme si de rien n'était. Pense à ça quand t'as le cœur gros. Merci bien, Madame Célina. Angelus Domini, non ti Ave Maria. Et concetti di Spirito Santo. Ave Maria, gratia plena, Deus tecum, Lauriane! Axel! J'ai déserté la maison, cher Rémi. Maman est au courant de tout. Je pense bien toujours. Laisse-moi d'abord te regarder à mon goût, là. C'est bien toi qui es là. C'est bien toi, Mallory. Oh, je t'aime. Je m'ennuie. J'en peux plus, moi. Puis moi, à cette heure, il n'y a plus rien qui m'intéresse. Je suis comme une âme en peine. C'est donc beau, mon cher Rémi. Je peux pas être longtemps. S'il fallait que maman s'aperçoive de quelque chose. Écoute-moi bien, là. Monsieur le curé, il est de notre bord. Fait que du moins, il n'y a pas de contre nous autres. Ça fait que là, il n'y a plus rien que ta mère. Ah, tu parles de maman, c'est non. Je sens toujours qu'il y a des yeux qui me guettent de partout. Ah, ça, puis dans le jaune. Toujours une limite, hein, pas des enfants. Pas plus tard qu'à soir, moi, je veux voir le fond de cette histoire-là. C'est pour le mieux. Je sais plus quoi c'est dire. Je suis là que je suis en train de m'emporter, moi. Comme si tu sais pas ça de même. Je t'aime. Tu dois avoir le cœur gros, là. Hein, Mallory? Il fait chaud. Travaille pas trop dur. Puis t'inquiète pas pour moi. Je t'aime et tout. Tu sais, Célina, avant d'être ta mère, elle était ma sœur. Je suis capable de la faire plier. Je roule pas trop vite. Ça fait pas peur. Tout va bien. Comme c'est beau ici. Je peux arrêter un peu. Wow! Ceux qui viennent par ici, ils disent ça, que c'est bien beau. Ben, nous autres, à force d'être dedans, on finit par rien voir. Vous venez des vieux pays. C'est pas mal plus beau que par ici. Mais tous ces champs, ces vastes espaces et ce firmament à perte de vue, c'est magnifique. Oh, mais à longue, vous allez trouver ça désert. J'obéis à l'ordre de notre bonne mère supérieure. Dieu fasse que je sois fidèle à mon obédience. Vos parents, ça a dû leur coûter de vous laisser partir loin de même, quasiment à l'autre bout du monde. Je suis fille de Jésus. C'est à lui que je dois plaire d'abord et avant tout.
Ah, je trouve que vous avez bien de la vertu, Mère Saint-Jean. Je n'ai aucun mérite. Les missionnaires seront récompensés au centuple. Il y a de voix prédire qu'on est des sauvages à convertir. Je suis missionnaire. J'ai la mission de venir enseigner aux enfants. Je suis religieuse enseignante. J'enseignais à Paris. Moi aussi, je suis maîtresse d'école. J'enseigne au Rochon. Ainsi donc, nous nous dévouons à la même cause. Vous avez fait votre lycée? Non. Moi, j'ai été à l'école modèle. Oh, je suis pas aussi bonne qu'une sœur, ça, c'est sûr. Surtout une sœur de Paris. Mais j'aime bien les enfants, par exemple. Puis, elle enseigne à l'école du soir, pour ceux qui savent pas lire ni écrire. Oh, je suis une maîtresse bien ordinaire. Vous êtes plus qu'ordinaire, Mademoiselle Alice. Il vaudrait mieux se mettre en route. Monsieur le curé va s'inquiéter de nous. C'est comme si je vous avais jamais vu, maman. Tenez-vous bien, on part. Non, t'es mon Joseph. T'es bien aux États, hein? Ah, t'en gagnes de l'argent. Comme si l'argent c'était tout. Inquiète-toi pas, mon Joseph. La terre, moi et mes enfants, on l'a fait tourner à tour de bras. Là, pour jeter du point de même, en bonne allure. Mec de une créature, ce que tu fais là? Je cache que tu t'ennuyais de moi. Ah, l'ennuyance, c'est triste, faut dire. Seulement, affaire à te parler dans le particulier. C'est pour ça que je suis venu ici. J'ai pas l'air à ton aise. Tu ferais honte de toi? Traite-moi pas comme un enfant, hein? J'ai passé l'âge de ma première communion. Je ne pas en tout de ce que j'ai à te dire. Ni de ce que j'ai fait. C'est assez clair, ça? Je t'écoute. Parle. Oh, oui, dis tout le chignon dont tu veux, on va te parler pareil. Inquiète-toi pas. La discussion sera pas bien longue. Comme tu voudras, mon petit frère. Prends tes sangs. Il n'y a jamais eu une mésentente entre nous autres. Parle. Tu rannes ta besogne à ta manière? Mais faudrait pas le nez dans tes oignons. Seulement, il y a quelque chose à te dire, puis on va te le dire. Je suis venu te demander Lauriane en mariage. Les petites berniers passent pour des belles filles, mais à venir aujourd'hui, je savais pas qu'il y en avait une plus belle que les autres. Oh! Oh! Bien plus belle que les autres. Vous aimez ça en faire à croire aux filles, hein? Votre compliment, on dirait que vous l'avez appris par cœur à force de le dire à toutes les belles filles que vous rencontrez. Hey, vous trouvez pas que j'ai une bien belle réputation? Pourtant, je suis sérieux. Vous êtes belle. Puis instruite en plus. Les belles paroles s'envolent comme feuilles au vent. Il reste rien que de l'amertume puis de la déception dans le cœur des filles trop naïves. Vous doutez de ma sincérité, Mademoiselle Alice? J'aime pas m'écorcher les ailes sur des rêves insensés. Ah, pour vous, je suis rien qu'un chanteur de pommes là, qui s'amuse à briser les cœurs. Eh ben,
J'ai rien dit de pareil. Vous êtes bien belle. Bien belle. Puis vous êtes très amusant. On s'ennuie pas en votre compagnie. Je voudrais vous prouver ma sincérité. Laissez-moi vous revoir. Le temps me donnera raison. Vous êtes pas sérieux. On se connaît depuis à peine 1 heure. Ah, vous êtes pas libre. Vous êtes engagé, c'est ça? Mes enfants d'école me tiennent à cœur. Puis le dimanche, j'ai plusieurs cavaliers. Ah, plusieurs cavaliers, ça me fait pas peur. Un cavalier, c'est plus dangereux. Vous êtes de bonne compagnie. Amusant, flatteur, vous maniez bien la conversation. Avec mes discours de maîtresse d'école, je crains de vous ennuyer. Vous acceptez de me revoir, si j'ai bien compris. C'est ça, hein? Dimanche après-midi, si vous changez pas d'idée. Les feux de paille flambent fort, mais s'éteignent vite. Répète-moi donc ça. T'as du front tout le tour de la tête. T'as bien compris, Célina. Je suis venu te faire la petite demande. Il y a pas un mois. T'étais mort de peine, rapport à ta défunte qui était partie bien vite. Ça t'a troublé les idées, je crée bien. Va voir ailleurs. La paroisse est pleine de veuves puis de vieilles filles. Mais autant être fou! Moi, je courais le risque d'en guérir. Je suis en amour, Célina. Je suis en amour. Par-de sa tête. J'aime Lauriane. J'en dors pas des nuits. À t'entendre parler, on dirait pas que t'es catholique. Les mariages dans parenté, c'est défendu par notre mère, la Sainte Église catholique, romaine et apostolique. Puis j'irai pas contre l'Église. Si monsieur le curé est de notre bord. Écoute-moi bien. Ouvre bien tes oreilles. Même si le curé est de votre bord, moi, je le suis pas. T'es plus catholique que le pape, toi. Ma Lauriane est mineure. Puis toi, t'as 40 ans passés. Tu pourrais être son père. Lauriane, même, elle est tout. Ah! Fais-y pas cette peine-là, Célina. L'amour, c'est bien beau. Mais quand ça mange trop de misère, ça vit pas vieux. Tu veux-tu dire que je la maganerais? Lauriane ne manquera jamais de rien. Elle manquera surtout pas de travail. Prendre 6 garçons, puis user notre vieux père, ça, c'est sans compter sa progéniture à elle. Ah. C'est ton dernier mot? C'est mon dernier mot. D'abord, vous êtes même. Allez y parler, moi. On va y expliquer de ce qui nous arrive. Tu vas pas y retourner le faire dans le plat. Tiens-toi loin. Elle tant qu'elle oublie. T'es dur, Célina. Ben dur. J'ai la tête à plomb ses épaules, moi. Eh bien, dis à ta fille, qu'à soir, je vais aller voir Élisa Messicotte. Ouais, Élisa la sécheresse. Fais pas le fou. Une bonne personne, Élisa. Va y faire la grande demande, ouais. Demandera pas mieux, elle. Un mariage de raison, à ton âge. Y a-tu pensé? Y a d'autres femmes que ça dans la paroisse. Fais pas le fou. Pas aussi beau qu'un mariage d'amour. Tant pis pour moi. On va se marier dans 8 jours. Tu fais ça pour me forcer la main, hein? C'est ça. Prends bien soin de Lauriane. Je connais pas. C'est pas de sa faute à elle. C'est pas de la mienne non plus.
la faute de l'amour. Ça, c'est une maladie bien bête. Lauriane, c'est ma petite fille. C'est mon enfant. Je peux pas t'en dire plus. Puis moi, c'est l'amour de ma vie. C'est comme si j'avais rien dit. Fabien! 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 Non, t'es mon Joseph. T'es bien aux États, hein? Ah, t'en gagnes de l'argent. Comme si l'argent c'était tout. Inquiète-toi pas, mon Joseph. La terre, moi et mes enfants, on l'a fait tourner à tour de bras. Là, pour jeter du point de même, en bonne allure. Mike gros Dieu, bonne créature, ce que tu fais là? Je cache que tu t'ennuyais de moi. Ah, l'ennuyance, c'est triste, faut pas dire. Seulement, affaire à te parler dans le particulier. C'est pour ça que je suis venu ici. J'ai pas l'air à ton aise. Tu ferais honte de toi. Traite-moi pas comme un enfant, hein? J'ai passé l'âge de ma première communion. Je pas honte pas en tout de ce que j'ai à te dire. Ni de ce que j'ai fait. C'est assez clair, ça. Je t'écoute. Parle. Oh, Ridge-toi le chignon tant que tu veux, on va te parler pareil. Inquiète-toi pas. La discussion sera pas bien longue. Comme tu voudras, mon petit frère. Prends tes sangs. Il n'y a jamais eu de mésentente entre nous autres. Parle. Tu rannes ta besogne à ta manière. Mais fourrerais pas le nez dans tes oignons. Seulement, j'ai quelque chose à te dire, puis on va te le dire. Je suis venu te demander Lauriane en mariage. Les petites berniers passent pour des belles filles, mais à venir aujourd'hui, je savais pas qu'il y en avait une plus belle que les autres. Oh! Oh! Bien plus belle que les autres. Vous aimez ça en faire à croire aux filles, hein? Votre compliment, on dirait que vous l'avez appris par cœur à force de le dire à toutes les belles filles que vous rencontrez. Hey, vous trouvez pas que j'ai une bien belle réputation?
Qu'est-ce que tu tricotes de beau, ma fille? Vous avez besoin de quelque chose? Qu'est-ce qu'il y a? Tricotes-tu après ta jupe? Hein? Dis-moi donc, dans le monde, es-tu malade? T'as pas l'air dans ton assiette pantoute. Je parlais avec Caroline. Elle a l'air bien malheureuse. Ça m'inquiète. C'est pas encore son temps. Faudrait bien que j'aille la voir. T'es sûr que t'es pas malade? Hein, non, voyons, maman. Faites-vous-en pas pour rien. Vous avez bien assez de vos troubles. Pac est parti pour une semaine, là. Je vais pas vous faire de misère. Puis moi, je veux pas que tu te fasses de chimère. Écoute-moi bien. Il y a des affaires impossibles dans la vie. Fais-toi une raison. Le plus vite sera le mieux. Qu'est-ce que vous voulez dire? Fais-moi pas parler, c'est mieux. J'achève d'user l'amour, Lauriane. Je sais à quoi ça ressemble. Coule-moi pas de beurre dans le dos. Des fois, l'amour, on le guette d'un bord, mais il arrive de l'autre. Quand le cœur est pris, c'est pour le plus grand bonheur. Ou bien pour le plus grand malheur. Quand le cœur est pris, c'est pour toujours. L'amour éternel, avec des rubans bleus puis des rubans roses, c'est beau d'un rêve. La réalité, c'est bien différent. L'amour, des fois, c'est bien beau. Puis d'autres fois, c'est bien pesant. On parle pour rien dire pantoute, là. C'est rien que du berlandage. Avant, tu m'aidais, t'en faisais quasiment autant que moi ici dedans. Cette heure, je fais le lavage, l'ordinaire, puis tout. Il faut m'empêcher d'aller chez mon oncle Jérémy parce que vous dites que je suis trop fatiguée. Ben, j'ai décidé de me reposer, maman. Ben, repose-toi, ma fille. Repose-toi tant que tu voudras. Madame Célina. Un beau matin, le soleil va se lever comme avant. En attendant, t'es pas tout seul. Une chance que vous êtes là. Vous puis Lauriane. Écoute-moi bien. Si le mal te prend, puis que t'es tout seul, mets un linge blanc au châssis du pignon. Si c'est la nuit, laisse la lampe allumée dans le châssis. Je m'en vais être aux aguets. Vous êtes bien bonne. Si Fabien revenait au bon sein et tout. Quand le mauvais temps arrive, il y a des nuages noirs, puis tout est sombre. Mais derrière la grisaille, le soleil continue à faire sa tournée, comme si de rien n'était. Pense à ça quand t'as le cœur gros. Merci bien, Madame Célina. Angelus Domini, non ci Ave Maria. Et concetti di Spiritu Santo. Ave Maria, gratia plena, Christus benedictus. Lauriane! Axel! J'ai déserté la maison, Jérémy. Maman est au courant de tout. Je pense bien toujours. Laisse-moi d'abord te regarder à mon goût, là. C'est bien toi qui es là. C'est bien toi, Mallory. Oh, je t'aime. Je m'ennuie. J'en peux plus, moi. Puis moi, à cette heure, il n'y a plus rien qui m'intéresse. Je suis comme une âme en peine. C'est donc beau, mon Jérémy. Je peux pas être longtemps. S'il fallait que maman s'aperçoive de quelque chose. Écoute-moi bien, là. Monsieur le curé, il est de notre bord. Fait que du moins, il n'y a pas de contre nous autres. Ça fait que là, il n'y a plus rien que ta mère. Ah, tu parles de maman, c'est non. Je sens toujours qu'il y a des yeux qui me guettent de partout. Ah, ça, puis dans le jaune. Toujours une limite, hein, pas des enfants. Pas plus tard qu'à soir, moi, je veux voir le fond de cette histoire-là.
C'est pour le nez. Je sais plus quoi c'est dire. Je suis là que je suis en train de m'emporter, moi. Comme si tu sais pas ça de même. Je t'aime. Tu dois avoir le cœur gros, là. Non, t'es... Voir si j'avais besoin de ça. Tu travailles comme une bonne, Caroline? Oh, Madame Célina. Et encore une belle journée, hein? Du bien beau temps. Je voudrais pas me mêler de ce qui me regarde pas, mais... T'as l'air à filer un mauvais coton. Je passe un bien mauvais quart d'heure, Madame Célina. C'est pas l'enfant qui t'inquiète toujours. Non, t'as l'air correct de ce côté-là. C'est pas ça, non. C'est bien triste à dire, mais... C'est Fabien. Il veut plus entendre raison. Il est mal versé, Madame Célina. J'en ai vu de toutes les couleurs. Des vertes puis des pommures. Si je peux t'aider. Et pour l'enfant, je suis bien contente de vous avoir. Je m'éloignerai pas tant que les sauvages seront pas passés, je te l'ai dit. Oh, j'en peux plus, Madame Célina, j'en peux plus. Braille pas de même. Esquive-toi pas tant que ça. Sois raisonnable. Pense à l'enfançon. Fabien me parle plus. C'est plus vivable chez nous. Je voudrais mourir. Un malentendu, ça s'arrange. Ton Fabien, il t'adore. Encore l'autre jour, à l'heure du pauvre, on enviait ton bonheur. À cette heure, je peux bien le dire. On s'attendait bien gros que l'Église soit bâtie sur notre terre. On s'est réjoui un peu trop vite. Puis ça n'a pas marché. À cette heure que Monseigneur a dit non, Fabien a reviré capot contre Monsieur le curé, puis contre le bon Dieu. Il a chaviré à ce point-là. Pas pire que ça. Quand je vous dis, il mange quasiment plus. Il se lève avant bord du jour, puis il travaille jusqu'à grosse noirceur. Il prétend qu'il va être la prisée de la paroisse. Pour l'amour de ton petit bébé, braille pas. C'est dur d'avoir du courage pour deux. C'est ce qu'il faut faire quand il y en a un qui dételle. Quand le petit va s'annoncer, qu'est-ce qu'il va faire, je me le demande. On était bien trop heureux. Heureux de même, ça se dit pas, madame. Ah, Mallory. Il fait chaud. Travaille pas trop dur. Puis t'inquiète pas pour moi. Je t'aime. Tu sais, Célina, avant d'être ta mère, elle était ma sœur. Je suis capable de la faire plier. Je roule pas trop vite. Ça fait pas peur. Tout va bien. Comme c'est beau ici. Je peux arrêter un peu. Wow! Ceux qui viennent par ici, ils disent ça, que c'est bien beau. Mais nous autres, à force d'être dedans, on finit par rien voir. Vous venez des vieux pays. C'est pas mal plus beau que par ici. Mais tous ces champs, ces vastes espaces et ce firmament à perte de vue, c'est magnifique. Oh, mais à longue, vous allez trouver ça désert. J'obéis à l'ordre de notre bonne mère supérieure. Dieu fasse que je sois fidèle à mon obédience. Vos parents, ça a dû leur coûter de vous laisser partir loin de même, quasiment à l'autre bout du monde. Je suis fille de Jésus. C'est à lui que je dois plaire d'abord et avant tout. Ah, je trouve que vous avez bien de la vertu, Mère Saint-Jean.
Je n'ai aucun mérite. Les missionnaires seront récompensés au centuple. Il y a de voix prédire qu'on est des sauvages à convertir. Je suis missionnaire. J'ai la mission de venir enseigner aux enfants. Je suis religieuse enseignante. J'enseignais à Paris. Moi aussi, je suis maîtresse d'école. J'enseigne au Rochon. Ainsi donc, nous nous dévouons à la même cause. Vous avez fait votre lycée? Non. Moi, j'ai été à l'école modèle. Oh, je suis pas aussi bonne qu'une sœur, ça, c'est sûr. Surtout une sœur de Paris. Mais j'aime bien les enfants, par exemple. Puis elle enseigne à l'école du soir, pour ceux qui savent pas lire ni écrire. Oh, je suis une maîtresse bien ordinaire. Vous êtes plus qu'ordinaire, mademoiselle Alice. Il vaudrait mieux se mettre en route. Monsieur le curé va s'inquiéter de nous. C'est comme si je vous avais jamais vu, hein? Tenez-vous bien, on part.